Né mangkin lanturang titiang antuk uningayang nyawis di gelis makadi sang saramia. Sambil nangis. Rikalané matur sang saramia, wéh, Déwa Ratu Agung. Sinambi ngeling ipun sigsigan. Nuli matur sang saramia, rikalané matur punika Déwa Ratu dahating pelapan. Sedih atur sang saramia. Titiang mangkin Inggih Ibu, gumanti raris Ibu tatas pawikan ring paundukan titiang, mangkin titiang jagi matur piuwuh ring anggan Ibu. Né mangkin titiang jagi pacang nguningang ring anggan Ibu. Sapaluir pidabdab titiangé wau, wénten titiang irika ring genah yadnyan Ida Sang Prabu Janamejaya. Titiang Menawi ta Ibu sampun tatas pawikan tekéning ngunduk déwék titiang puniki. Titiang sampun masa, titiang sampun uning Ibu tekéning déwék tiangé kalintang leteh titiang Ibu. Nénten purun celapat, celapat. Sawiréh titiang rumasa kéning padéwékan reget. Da ké kalingan tiang lakar ngencanin yadnyan Ida Ndé. Bani celapat-celapat tiang tuara purun titiang ibu. Titiang rena gana becik. Titiang meled uning nonton yadnyan Ida Sang Prabu, nanging titiang tan purun paak-paak ibu. Nika mawinan titiang nyeliksik, titiang ngalih tongos ané luung ibu. Maring bujur sarwa pisan. Duaning yadnyan Ida Anaké Agung kagelarang ditu di lapangan ané linggah. Tiang joh tongos, nyempil titiang di bucu, mati tiang nyongkok ibu. Saking drika titiang Sawiréh titiang nénten purun celapat-celapat, sing bani paak titiang ibu. Kanggéang titiang uli tongos joh kémanten titiang nletekang yadnyan Idané. Yadnyan Sang Jana. Jaya. Sawiréh yadnyan Ida Sang Prabu kaliwat luih, saking kedohan titiang mabalih pang ten mawit uli déwék titiangé ané letuh. Ngaé cemer raris yadnyan Idané. Idep raris titiang mabalih uli tongos ané joh ibu. Jeg saget tan penan, wénten anak rauh sané mapesengan Sang Srutasena ibu. Semeton Ida Sang Prabu. Yaning manut sakadi sané uningin titiang ibu, Sang Srutasena punika wantah kantun pasemetonan sareng linggih Ida Anaké Agung. Kanti Rates Sang Saramya jeg tan penah. Nyakcak nigtig awak tiangé, Ibu. Mawastu lantas dini ditu awak tiangé balak-balan makaukud, Ibu. Inggih. Riwau mandeg daging atur Sang Saramya sakadi asapunika. Tinglas kapireng antuk ipun dané Déwi Sarama. Risampun mirengang daging atur i putra. Déwa Ratu. Jeg pramangkin prarain Déwi Sarama. Tulia suryané kembar. Bag ngeneh uyakti dahating ngembah pamiduka. Nénten ja malih panjang paitungan Déwi Sarama, benun idané kalintang, né mangkin saha ngebras mamargi Déwi Sarama. Gelisin antuk titiang nyaritayang kocap. Pamargin Déwi Sarama punika sampun né mangkin rauh ring genah payadnyan Ida Sang Prabu. Dong Déwa Ratu Agung risampun rauh ring genah payadnyan jeg matungked bangkiang Déwi Sarama, mesuang baos kalintang brangti bangras baos idané. Sang Prabu Jana Mejaya. Asapuniki daging baos Déwi Sarama. Éh, né ké Déwa, Sang Prabu Jana Mejaya, Déwa. Pireng baos Titiang mangkin. Déwa Sang Prabu melahang bék-békang kuping déwané jani, padingehang sapluir pamunyin tiang arepé tekéning I Déwa. Kira bener ajang nih. Nih. Boyok itu ngudung. Ini lidik itu. Ki Jawa. Ada yang depan.